manuj jemba buro da tarara muribe no san. Je osugo dosat osukkan huju jadi padol obar dappe. Osuk guri hona harattun thebar mone noi. Osugot judi hole malen poran hujuli gore padol obatte. Dei. He? Bhogoban dagibek nahi, hi dagibek, na boiddo dagibek, na doctor dagibek, hobor no pang. Mane osuk judi ole uju padol obar, je hono prokare padol onar. Hintu asole songsaror osukkun no degon. Bhogoban Buddho hoide osugor moddhe begottun dangor osuk, dangor rug olode ei je luppan. Manuccho dekke gom manuj, manuccho dekke gom, ekdom sengera dol, tonne monne tonok. Hintu bidiredi tar ek pet lub age, ek pet hide hingse age, ek pet pijummi age. He? Hintu seno ekkan rug asole. Dekke gom manuj, bodro guri berar, hintu mone mone mok togar, sen ekkan rug. Dei? Dekke bodro, hissu no lagede dok, hintu mone mone hide tenga togar, sompotti togar, sen ekkan rug. Dekke do gom manuj, dol manuj, ekdom lokki, hintu mone mone manjore ingse gore, sen ekkan rug. Songsaranot jotokkon porjonto ekko manuj orohot no oi, sodokkon song ei lub, rag, ei jinissani thai. Lubbo no thebo, ragga no thebo. He, lubba no thebo, ragga no thebo, ingsega no thebo, senollai. Jotokkon song orohot no oi. Uju orohot ole te sari gelo de jeni. Orohot no ole sari no jebo. Na bele iye bhante gunottun lub nedi, hi no thedo, tararo age. He, sramon ole lub nedi, age, hi no thedo. Jotokkon porjonto orohot no oi, sotokkon porjonto se jinissani thebo, ui thebo. Te senollai olode ei manje muribar no sai. Ei heyeganor proti asokti bej thanar harone, asokti onar harone, hono jone muribar no san. Osuk bisuk ole padol obatte san. Hintu ei je hide raggan age, ei je hingsegan age, ei je lubban age, sen ekkan rog, se rogganotte padol obar harottun dam nei. Aha. Aro tun dam nei. Ami aro dap guri desi, porsabagunore. Ekkena mane lubi odak. Mileune bijor gurinei mui sunonge ai de. Ibe hidokke mile ekka lub dam nei de honde, lub dam nei de, ui ben muni no janile. Ta mane ta ma bottuno dappe ta jibottun lub odo, dap odo. Jinissan ejatte, o. Asole jokke ami jonmo loi, jonmo lobonge sokkettun dhurinei olode ei songsarane amare lubpan sigeye de. Ei songsarane amare ragkan sigeye. Ei songsarane amare trishnagan sigeye. Ei songsarane amare pisum goranagan, hingse goranagan sigeye. Senottei tumi degibede sigon gurogunottun hissu bede lab nei. Jedok dangor oi sedok hi hoide ekka ekka hutturi hutturi on. Jedok dangor oi sedok ekka ekka hojje hojang hojang goron. O? Jinissan ejatte. Te hittei jedok dangor oi sini ekkan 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 guri se sigi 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 jai. Jodio ba bujjoni, ami jodio ba ei jinissanittun mukto obar lai no sei. Jodio ba ami ei jinissanittun mukto no onei bana baji thebar lai sei ai de. Hintu asole ei nirmom songsaranot dirgo guri jo baji thei no pare. Ekkan nirdisto ekko somoy age, se nirdisto somoyor onusare igun bekkunottun polle ja puribogoi. Taiyo noi, taiyo noi, bekkunottun polle ja puribogoi. Onekko manuj te judi dirgo gurinei baji thebar judi saide oi, songsaro niyomor biruddhe obogoi sen. Niyomor ekkan birud oi jabogoi. Te niyomor birud judi gotto gele ole tattun sacrifice hoyekkani gora puribogoi. Jemen hoyekko suno jeyede Burmattun hoyekko Uija agon. Burmar hoyekko Uija, tara olode mane 400, 500, 1000 bojjor porjonto jiye jeda agon ekhono porjonto. Hintu jeda theneyo nei di dok. Karon songsaror biruddhe jei jogon tui songsaror bara tha puribo tottun. Senotte tara logo somajot no dege tarare. Tara judo guri ekkredi guri thei pannoi. Hono jone se asoron, se chorcha judi gorede oi, tar olode ei songsarannoi tattun duri haba puribo. Sandal sudo haba puribo. Sokke te se hamot lami paribode. Se hamot lamine lami se chorcha jokke guribogoi, thik hi no muribo, tattun jokke mone sokke te muribo goi de. Hintu mane mui ekkan jinis seyonge, ei songsaranot manje honna baji thebar saide. Jarattun lubhan age songsaranor proti, igune baji thebar sande. Jarattun ei heganor proti asoktigan age, tara baji thebar sande. Jara hi hoide ektal gurinei ei porananor proti maya momota oye, igune baji thebar lai sande. None hodagan? Te ikkunu tahole tui sini bekkani irinei iri te hi hoide baji thebe. Baji thenebar lappan hi olo tahole? Je songsaranot te tui baji thebar lai sor, se songsaranor bhog guri no por. Jinissan ejotte de. Sen ole olode songsaror biruddhe jele songsarottun bar oi jebe tui. De se wijja darigune tara onekta sunolai gai gai thannoi. Tobe su hoboran olode hi hobor po? Jara nahi se wijja, tara olode sanye gurinei, iyettan lamba gurinei guri tara dhyan chorcha goronde. Onek jone sanye gurinei orohot pojjonto oi jeyondoi. Margo phol pojjonto lab goron se wijja gune ai de. Amattun ekkena sadharon bohut difference tara. Ama sanye sadharon manjottun tara ekka partokko. Songsaranot, ei songsaranot sibey olode partokko oi parede, jibe tar nijor ontoranottun lubhan tyag guri, tyag gojje. Trishnagan tyag gojje, nijor jinghanigan tyag gojje, nijor ontoranot nihito maya momota, sei maya momotaganire jibe nahi tyag gojje, ei sei manuchchoi te hi hoide difference oide, amattun mane unnoto manuj oi sibe. Sadharon manobottun unnoto manob oi. Se lobh desh mohore jibe tyag gojje siba. Te senokke dhoronor manuchchunore bagi manye pujon. Dei? Senokke dhoronor manuchchunore bagi manye pujon. Hitte pujon de? Haron tara nijore nije sadhu baneyon de. Lobhan tyag gurinei, trishnagan tyag gurinei, asoktigan tyag gurinei, nijore nije sadhu baneyon de. Judi hono ekko manuj sanye hono hissu hamoroj nei bade, dhormo chorcha no gocche bade, dhormo chorcha neye gurinei, judiyo ba 100 bojor bajileyo, tar jinghaniyan atte magana britha. Hono hamot nei. Ikko manuj tar jinghanigan 80 bojor, 90 bojor bacche, hintu bacche de tar ek jinghani porjonto te hono jonore sahajjo sombol no gore. Hono ikko manjore te ekkan upokar no gore. Hono ikko manjore te hide gom sikke no de, dhormo punyo no gore, bhabonadi acharon no gore, siladi kormo no gore. Sei jinghaniyan faltu jinghani. Dei, atte magana magana. Sei jinghaniganottun judi iyot badir jinghani ekdin ba ek muhurto oleyo, se jinghani jothesto dangor jinghani, sreshto jinghani. Bhogoban Buddho hoide de, senotte Bhogoban Buddho hoide hi? Ei, na dekiya omriter pot hoide judi hono jon, Bangla hodadi hodo gele de, 100 bojor bajileyo hono lab noi de. Na dekiya omriter pot jodi hono jon 100 bochor byapi kore jibon japon, sei jibon hotte sreyo ekao jibon. Omriter pot, jini omriter pot kore dorshon. Omriter pot jini koren dorshon. Senokke hoide ai. Pali de hodo gele, yo sahassa vassa satang jive apaccho amata padang, ekahang jibitang seyo pacchato amata padang hoide. 1000 bojor bajanattun ekdin ba ek muhurto bajanagan sreshto. Je jinghanigan omritor pot dorshon gocche, nirbanor pottan dorshon gocche. Nirban no dokke bade 100 bojor bajile hono lab noi. Dei? Se hidokke oye ghotona, Bhogoban Buddho se hodagan hara bitti dinedi hoye. Hi oye? Srabosti sidu ekko majon manjor ji, arekko majon manjotte bodi. Dei? Milebore sona dakkak. Sona. Ei je sona, te mane hide sidu bojeye. Bojene je grihi hulot duk hosto sedok no paioi. Tar sor surire mon huji guri di jane, ta nekkore dole guri seba pujo guri jane, ta nekkoyo sontusto, tar sor suriyo sontusto. Ene ene tar sor suri moronar poredi tara hi hoide goror malik oyon. Dakke dakke ekko dibe guri po pudode pudode dojjo po pudiye. 10 porma oye, mile morode ai. Mile ar morode milinei mili 10so guro pudonar poredi tare nang ekkan bodolei don, bohu putrika holak, bohu putrika sona. Dei, mane ektal posa bade ai. Ene ene hi oye, ta nekkoi ei songsaranor proti ekkena mane betala, songsaran te betala denei de. Betala mane dukkomoy songsar, songsaran dukkomoy, kontokmoy. Jokke nahi upolobdi gocche, upolobdi gurinei ghor sari habor loyegoi. Soy sompotti ja kichu elo, ei soy sompottigani ei sonare dinedi, bohu putrika sonare dinedi, te griho tyag gurinei guri bhikkhu jingani loyegoi. Jokke nahi bhante oyegoi, bhante onei oi osirei dhormo chorcha gurinei guri, hub jadi gurinei margo phol lab guri orohot oi jeyegoi. Orohot onei te dugottun mukto oi jeye. Hintu ede ta gurogunore boron puson gojje. Ta gurogunore te jabotiyo paleye. Ikko miley nekko sara judi po judi dangor digol judi gorede oi, hottoman ekkan hadoni guri pebo. Sinde judi golle ami pebo. O, rani pidi judi ole mane ekkan mane nabile ama bana ama Changma somajot te siyen noi. Je hono somajot age, hutteye bej than. Dei, edol ek thagara ode ek thagara diye bej than ai. Tobe je milegune nijore nije mane hi hoide iye bana egem guri ragan, ek hittedi guri ragan, igune hom hutto han. De, tarare hom madan, hom hutten. Ar judi ekkena judi sansol, sansol judi olegoi, sei sansolunore oi bej gurinei ole madan, bej gurinei sigunore bej guri huttan. Jigun ekka hi hoide niribili on, igunore ekka hom huttan ai. Te olode niribili gurinei ta po sabagunore te dangor gocche de. Boron pujon gocche de. Haron ta nekko bhante oye goi do. Te gai gai. Te sobai ekkayo duk hadoni no gorede, sen hene obo? Doccho doccho guro palana mabuli hoda na? O, hotokko gurotte hotok kisu tar huji, tar suk tiyag guri par hono ekkan simana nei. Hoto monor santi ira porer, hoto dab gojje jinissan ira porer, hoto agojor jinissan ira porer. O, jen nahi guribar dap, se jinissan guri no pai. Jen nahi sebar dap, se jinissan sei no pai. Je jinissan hebar dap, se jinissan hei no pai. Ta pogunore dangor digol guribatte. Ene ene duge hottoi hub hadoni gurinei guri. Hadoni guri guri ta pogun dangor digol gurinei guri. Ene ene bo ani di, iye bo di. Milegun bo di, morottun bo ani di. Seni gotte gotte se po sabagunore ghor giritti jukkolei dede dede buro oi jeyegoi bejeri. Dei. Bana se pogunore samalade, samalade buro oi jeyegoi. Tar life-an mone hoide jeno mane ek jingani song po palebatte oyede. Ar doccho doccho guro obo yo haje o. Ene ene jokke nahi buro oye, buro onei oi bego dangor pogunore, bego dangor pobo hoye aro onnanno pogunore de milinei mili, daginei dagi, soy sompottini bekkani tarare bhag guri di. Dei, mui do hi hoide? Je eda orot, eda orot hoyekko din, oda orot hoyekko din hei hei bajim hotte ai. Buro ole ma babe mui siyonge. Pogunore bekkunore tara soman guri hoj pan, mile ok ba morot ok. Tarar hojpanagan sigon thakke je hojpana thedo. Buro oleyo je se hojpanagan thai. Mone ole igun hi hoide mone ole nadin dekkokkoi pogune. Igunotte je se pobo thai. Je po. Je tara je po dokke guri hojpanne tara. Sigon thakke je sigon gurore hoj pai parare hojpan tara. Esenottei ibeyo po, ubeyo po, haro jonore iriber no sai. Senolai ei eda orot hoyekdin them, oda orot hoyekdin them hoide sanye guri mo jinganan hadim ai, ilole murim hotte hi aro mor siniloi hi hojok hajak. Po sabai dile hilung no dile nei. Ei sanye dhoronor manosikota loi se soy sompottigani bekkani po sabagunore bhag guri di. Ene ene po sabagunore jokke nahi bhag di, bhag dinedi tar jinghanigan ekkore puropuri bor batte jinghani oi jeyegoi, dugor jinghani oi jeyegoi. Ta nekko probojje loyegoi di sitton durinei ta jinghani enot ar sugor dega te no pai. De, sugor dega totally no pai. Ene ene jokke nahi po sabagun amolot pojjegi, po sabagunore jokke nahi te tar soy sompottini bhag guri di. Sokkeyo sugor doga no pelong. Ekko miler naki ei tarar malik tinno than. Bappo holi malikko thai. Jedokke te gabur thebo, sigon thebo, sokkettun dhuri bappoyo tare mane dangor gorai. De, bo gelegoi, ta nekkoyo tar malikko thai. Aj buro olegoi, pogune olode tar malikko than. Mane mileunor jingani enai. Nije malik honodin no on. Te je malik judi harap ole, malikko judi bojong judi ole gaburo duno dibo. Malik bojong ole sangadik duk hosto, sangadik duk pandoi. E milegunoro dojagan senne dhoronor oi jai oi. Malikko judi harap ole mane jinganiyan sale purapuri dongso oi jeyegoi tarar. Holi malikko do je dole guri sai, e ora rajar ji duk guri sai dido, rajkonya taratte. Manje te ela bela oliya taratte raja jittun bai, te ora purapuri jotton. Sibe do dole guri guri tulai. Hintu jibe bagot jebogoi, jibe second malik jibe obogoi, sibe hingiri sebo. Sen olode tar mane iye oi, kormo phol. Ta kormo phol onusare ere te senokke dhoronor nek pebogoi hoide okto. Te jokke nahi buro jebogoi, sokke posabagun olokke tar malikko. Edaro senokke dhoronor doja. Jibe nahi tar malik sibe do tara pele jeyegoi. Hintu tar hissu sikayat nei. Hittei? Haron te tar dugon mukti hamotte te jeyede. Tatte hitte ta jingani te hitte dongso gotto. Dugo mukti hamotte jar mui hitte bada didung. Te ta hi hoide santigan te togobatte sar. Eh? Tare te dugottun uddor gorer. Moro do se haman gorana dorkar. Hintu mui ikkunu iyen guri no parongor. Te jeyede sette sen motte mane mui huji. Te posaban mui je dangor digol gurim. Tara obosse temmang gojjo nai. Tui je osubide nei side no ori. Mui jingiri oro jat, mui je dangor gurim. Mui obosse te oleyo pogunore pet boron bhat habem. Tui hissu side no ori. Poranan dinei di ole mui tara dokkona bekkun gurim. Sanjere ta nekkore hoda diye, ta nekko mane bhante oye guri. De. Te thik ta nekkore sanjere hoda diye, te sanjere jotton guri, jotton guri palegi. Bappoyo te, maboyo te gurinei palegi. Ei po sobaguno amolot jokke nahi bojje dhon sompottini tara dinei di, te sokke te na tar mane hi hoide dukko doja pherot ecche, jatte gurinei ai. Ene bade do dukko doja ecche ecche, sittun bej duno oyegoi. Po sobadot gurinei bole. Hiya? Buro ole mane magune, milegune, bappune. Buro ole olode jotto hak huk goron. Indi ole se pelang, undi ole se pelang, indi ole mak pelang, undi ole mak pelang do. Te siyot olode hi hoide pudo bogune ekka ekka ginan. Iyen ole monot no pore, ubon ole monot no pore. Iyen ole mane thik no pan, ubon ole thik no pan. Honokkan hoda batta to hoiyo no paribi. Honokkan hoda hole buri jol gorette. Sikke dikke mulok hoda hole e buri, ei huttiri noi di, buro hole bej huttiri oyede. Hissu mane sikke dikke hodayo na, hono hissu na. Bojile bana boi thai di, bereleyo bana berai di. Hoda hole bana modot ber becche. Hoda no hole ekkore debe dadok. Ekkano sikke dikke no de. Onekko mile complain goronde, "Uh, mo suri bole more hissu no sigai. Ekkano sigi no pang." Hintu asole judi sigeleyo hon no je, bana jol gorode. Bujjo ni? Senotte hono hittedi jebar nei. Judi mane huttri pediye judi ole, huttri pediye une nitto suk pan, ekkan ole ekkan. Jara hana huttri bej tan, igunottun tui se tarar se hana huttri jalottun tui jari jede noi. Jinicche nai. To se nolai nitto ekkan ole ekkan suk pan ta pudo pugune. Iyen o noi, ubon o noi, jeredi hap habe no parer. Ta pudo pogunoi, ta pudo pogundoi, ar ta pogunor mane hap habe no parer bejeribo, meye doye no pan. Janye adore ta pogunore paleye, jettoman se iye de hojpana dinedi ta pogunore paleye. Te se hojpanattun te ek nokkuniyo no pai. Te boronso senor bodole beijjot, beijjot pai aro. Buro oye, mane ekka, ekka yo sicchoi nei, sibil nei, osibil, ei sanye dhoronor ai. Hudukko pudobo agonde ni? Goronot gele malen tara doge doge tara gottak sannoi. Oi tan ekko gorot jeinei je tan ekko poribesh, tan ekko dagir poribesh poristiti iyeni gom no lagenei ta poribeshan ta guri tulayon. Sen hintu se poribeshan hotte peyede, ta gorotte peyede. Eda goro poribesh ar eda goro poribesh honodin ekkan oi no pare do. O, hintu siyot olode hi oi, hara hacche oi, oi, senotte jaguluk jadi, soregoi, surigoi ai. Eda hoide ama iyen bej gom, eda hoide ama iyen bej gom. Juddo solede di dagir. Mui siyonge bujjo ni. Hodokkani olode mane tara pudo boyar soriye hojja bajade hulo. Mui pholona goja mile more sigon mone no gori. Mui omuk goja mile more sigon mone no gori. Hobulo urari goronde. Bangile bangim me longong noi honde. Ek dagi ai de. Sanye dhoronor hana utturi thai do. O, te jiyan nabile bana ama Changma dagede siyan noi. Prottek jadot thebo siyan. Hittei? Hittei thebo? Bekkunottun iyan lagede. Malikanagan lagede bekkunottun. Sadinota jinissan, rajotto jinissan bekkunottun lagede. Malik obar bekkune sande. Ta do doge sollo, gorbo kirti. Eder hintu buro oye gide bejeri, hono hissu hamoro do guri no pare ya, boide boide hana bana bana. Nadinuno dole rage no pare, a buro oye gi. Jago ja, don lame. Dangor pubotto lama hai. Lama hene ye bejeribo. Gelo aro ekkan jagarot. Se gorana jene je, se do senokke. Bennoi, sapta mulo, maj mulo gomere te paide. Ei se do je se purono bidi ulloi. Aro se bidi ulloi. Aro settuno lama hai. Sanye gotte gotte. Bek pogunottun lama heye. Lama jokke heye bekkunottun. Ugoi sara, hoide. Eto mor bhaggo harap, eto mor hobal harap. He, baba goran sachchong durine do ekkayo sugor udisso no pelung. Ekkayo do sangantir udisso no pelung. Enne dhoronor jinghani ragenei hi lab? Emen ekkan bab ecche, muribar sale muri no parongor. Enokke jotonor jinghani loi hingiri them? Sanye ekko bab ecche. Mane tare tar jinghanigan ekkore puropuri boj bile mone olo, boja bile mone olo. Baji thebar lai dap nei ar. Baji thebar ekka dap no gorer ar. Je pogunotte hi hoide ten, je pogunotte tar jinghaniyan te nosto gurinei guri tarare dangor digol gojje, se pogunottun jogon lama iye songsarot ar tar hissu nei ar. Hi eto hoide mane mor hobal harap, eto hi obhaggo. Hiyor hormo phol bujongor, ejon edonor guri mane mone mone huji huji hanede ai. A hallo hoccha oi jabo goi, hoccha oi jale no jinibo do, marari golle yo. Ekko dile borat guri puribo, buro ole. O dukko se dokke dhoronor agonde, o sabade. Mane bujjo ni, hodo somoy seyonge ai. Hodo somoy seyonge, ei po saba theleyo lam noi. Hodo somoy de sokke jugottun ikkunu bortoman jukkot beji. Sokke jukkot do ju hub 100ottun mone gor na bej pele pajjon sojon sokke do no pebo gidi ai hoito. Je besibak olode po saba une bap ma palan. O, bap mattun lami no jan, judo no on. Ikko olode 100%-ottun 100%. Mogol obak seret, mogol obak seret. Mone no harap oye, tui olode tuiyo gelen doi. A hoito muiyo gelung doi. Mui judi mok lodung. O, a sibe songsarano niriti bo soler. Dhormo boi madine na mui ei jinissan ekka ekka mehsus guri parongotte, upolobdi guri parongotte. Senotte manuchchuno mujunge ikkunu mui se hodani hoye berangotte. Manuchchune jahate jarattun chetona, obossoi iyen oi, mo hoda no songsaran bodola no jebo. Mo hoda le hena songsar bodola jedo, mui do hono se manong. Hintu sinte do hiju guribar age do. Mui just bana olode manuchchune jahate sinte guri pare mui se hodai hodung sangai. Hintu iyen do sotto, iyen do sotto, tui je poribessan degaj, to po sabane se poribessan pebakke. Iyen hintu monot raga poribo. Tui je poribessan guri tulaj to po sabare, se po saba gune se poribessan tulibakke. Tui judi to bap mare judi tui judi obohela judi goroj, to po sabane tomare obohela guribakkoi. Hitte hole kormo pholani hono aji no jai to. Je jen guribo sen hamakkai guri pebe. Lagot pap puriboi puribo. To senotte hodo somoy, hodo somoy po sabani ek dagi agonne, siguno jingane jodo bode bhalo bile mone gora jai. Dei. Aro ekkan jinis sile se dega jai de don ole, morot pogunottun mile pogune bai don ole dole guri bap ma aro agudon de. Dei. Mui ekkan jinis upolobdi gocchonge, sen hittey oi. Haron gorot do morot pobo do te indi undi berai. O, tenga hamai oi, nanakkan gore goi. Hintu ghor sobi tadi honna, mile pobo tai, baranda de honna, mile pobo tai, ghor hajai de honna, mile pobo tai. Mile pobo do hajai de. Te ede buro oyegi, indi hak, undi hak, ei guri mak pelebo. Pudo bo ekka ekka gineng gineng guribo sini. De, dogon dale bata dade guri mane toda aja jai. Buro ole sen sababik. Sen sababik buro ole, na bile mane poriskar guri rageba, jeniye poriskar guri rageba last-ot de no paribi. Sen nature, niyom age sen, buro ole sini ebo. Buro ole eboi ebo. Hintu sini edai din ebo. Hintu nijor jibo judi ole mane, je sojjo guribo hiju na hiju. Milebo ai. Morottun do jekkana alga alga do. Jinissan siyong hodo somoy don senotte mileboguno lab agon. Ikko jukko dai. Aga jukko do milebogun porore dile gorore oi. Ikko jukko hintu siyet nei ar. Jinissan ai de. Te hintu edar bejeribo sokke jugot do milegun bekkun bodi nei, hono hittedi mu no pai, hono hittedi mane poran joribar jaga nei. Muribar sale muri no pare bejeri. Sajendi hi gojje? Iye jeye, hiyongot jeye. Porbojje mudi hon, bhikkhune mudi hon. Ene ene bhikkhuni oye koi. Buro hale bhikkhuni oye, hono jone patta no don. Hodore hodore, hodore hodore, hodore hodore bhul gore. Ar binoy niti hoda sigele monot no thai. Iyen sigele monot no thai, iyen sigele monot no thai. Buro hale parang, buro to dege hoda barede hara hara. O, buro to dege to hoda no bare do hara hara. Ejenottei sutrogani sige dileyo hakke puri pelai oi, binoyani puri sige dileyo hakke puri pelai oi. Indi ole iyen do jai, undi ole ubon do jai. Jokke nahi sigon sagon bhikkhuni gune tare mane nana babotte hoda batta honne tare iye guribak, nana babotte hoda hobak. Ekka taro je agat lage monot. Hintu agat lagile olode, ha, iyen mor hobal hoide, iyen mor bhaggo. Jidu jedong sat olode mor indittun ek doja, udittun ek doja ha puribo. Iyen olode mor songsaran ikkunu. Iyen mor bhaggokan. Ei siyen te monanot loye. Ta po saba hone sokkene mane o mama do duk palloi. Mama duk palloi, ami ekka aniyo gorot. Na, siyen nei. Boronso aro ajon de. Uyo so. Emba silibo ejo hissu ekkano niyom niti sigi no pare de. Na do no onge ma. Ami agi, hi aro te sanjedi iyot manjottun iye, heye ducche, heye ducche agegoi. O. Bap ma mora so po saba hone onekta sanjedi se dangor onne de. Jidu te dak sat edattun ek ladi, odattun ek ladi guri guri dangor onde. Hintu tui no degotte se jinissan, tottun to bap ma hone tare paleyon. To bap ma hone tare dangor digol gojjon, hinelai tui hi hoide mane rojor homola dok guri uttoj, poli uttoj. Ikkunu tui mone gorotte mane hi hoide tui agajottun pucchocchi de dok. Je hiyegan tore dangor digol guri don na, en tara niyom age. Se jinissan noi sosotte. Jinissan ai. Hintu jibittun bap ma nei, bap ma no thele olode edattun ek ladi, odattun ek ladi, edattun ek jaje, odattun ek jaje, sanjedi guri se dangor ebar nei. Hono ekko bap ma mora so te dole guri ekkayo tar ontoro monot duk nei. E sanjedi hono jone dangor oi no pan. Agediyo dangor oi no pan, bortomane dangor oi no pan, bobissote dangor oi no ebak. Hitte ma bappuno dokke noi. Se ma bappun jokke buro obakke ami sigunore senotte bap ma mora so dokke guri se rini. Malik sara onekta. O, ei senotte do dukko do jai da. Po saba theni ene di dok. Nei, hissu noi, tar jinghaniyan hi, do dibe dibe bhat hebar. Te senotte je mane te je huji. Te je huji. Tar ontoranot sinole hissu dukko nei. Te hi babe hobor po? Te babe de olode buro oyonge. Bej dinei mottung. Homole morong hobor nei. Somoy mor hom. Uju bhabana gurim hoide. Senotte te bana bhabana gorede. Ei je heganot je ei hoide 32 inchi haja jinis age. Sul, hej, nok, dat, sam, ar hora, era, mogoj, baral, aduri, ojobo, tur, pogon gulo, lo, puj, muk, lo, puj, gu, mut, mak, sigol, letto, sep. Oni? Ei je se hoide 32 inchi haja jinis je age. Ei se haja jinis jeni loi te sriti guri guri thai di. Buro oyong hoide bej dinei mottung. Mole bhabana guri no pem. Tar olode bana se sidegan. Jinghaniyan goda bekkan mon nosto oye ei po sabagunnore sade sade. Judi muiyo judi mane ei dokkun po no pudene, muiyo judi jadi judi bhante judi pattonge, bhikkhuni judi pattonge, jadi judi muiyo mane edok gunan ham morot guri pallunge. Hintu nei, igun sade, tar seno mane opsos nei hintu. Po sabagun sene se, po sabagunore sade mane somoyan jede tar seno opsos nei. Tar bana olode hide sindegan olode bej dinei mottung. Homole morong muribar akkedi hono ham gode parong ni. Tar bana se sidegan. Ei sanjori mane rede dine songkromon gorede. Redo do, redo do, gajot duri duri, gajot duri duri, aro duri duri songkromon gorede. Honotte judi adakke judi ducchele, ajar hele, se dore. E sanjori redo do, se redo do songkromon gore, dino do songkromon gore, redo do songkromon gore, dino do songkromon gore, bhabona gore. Ei? To sot tara senotte Aradha, Biriya, Sona, Teri nang todon de tara sokkene. Ortat Omohodo dojjosil, omodo hi hoide odhyobosai ri, bijjoban de. Hub bijjoban de ei mile, buro guri hom noi. Ore mane dol, mane ega ositte dole guri bhabana guri pare de. Sangadik bhabana guri pare. Ei senokke dhoronor de. Arabdha Viriya Sona Theri nang thudonne tare. Hintu so mane sigon sagon sere sere ek dagi ekkan jinis bujjo. Bhante ok, sromon ok, dayok ok, je odo sat. Dhormo binoy hom judi hobor pele mane se borjonore hom sonman goronde. Borjonore hi hoide sonman no goron, sogot no bajanne, dhormor gyanan hom tele. Ei por sabani ei senokke do. Dhormogan hom bujile, dhormo gyanan hom tele se ma babo gurutto no donde. Dan goroj bilinei Buddho sasonot dan goror, sen tui ikko dharmik oyot, mui bicche no jang. Tui data oyocchi. Bujcho? Tui dan goroj, tui data oyocchi. Tui hi hoide sil palaj, siloban oyocchi. Dhormo chorcha jodi golle sokke te tui dharmik obe de. Bhabana guribi, se niti adorsani palebegoi. Ei sokke te dharmik obe de. Dhormogan jodi chorcha jodi goroj hi hoide. Te sei dhormo chorchar moddhe ei borjonore hi hoide niti adorso age do hoyekkani. Te sei niti adorsani mane solebe. Jinissani ejette de. Te sei niti adorsani hobor no pele do sini bongo goronde, gurutto no ejede ai. Ma bore patta no der, bap bore patta no der, borjonore patta no der. Ei je sigon sagon bhikkhuni une tare sonolai nana obotti guri tuccho taccho loi bebohar gottak. Hintu te je sigon je ta ji dokke mone gurinei guri senotte herore hissu mone no gore te. Ekdine hi oye? Bhikkhuni gune iye Jetobonot jadon, dhormo hoda sunibette. Te sei sigon sagon bhikkhuni gune tara honne, bile iye guri de ekkena buri, gorom mane ekka guri de ragej, ami ele atteng do puribogi amattun. Sanye mane hoi, uje ujai, te tara jiyondoi. Te ede iye sommegoi, haron buro hale te dhormo hoda suno jei no pare do. De, sei bagossanat sommegoi. Bagossanat somine somi gorom panigan tuli degoi. Agun no jale ejo. Te se ta roomot sommegoi, sot mane sinde gorelloi. Sinde gorotte olode ei mor hiyeganot hide sulon age. Suloni mor agede hala elo. Ikkunu dub oi jeyegoi. He? Ei mor sengeragan agede sangadik dol elo. Ajong ajong mui ekdom baba goro jokke elong. Sokkene puropuri mane rajar sidokke elong. Aro sreshti sido. O, rajar sidokke elong. Ikkunu se sengeragan dok pajon nei oyegoi. Agede mui sangadik guri buddhi bola elong. Buddhi bola elong sangadik mottun hi hoide, mane more manje man somman gottak. Mor sengeraganore sene sei, mor hiye ruppanore sene sei, mor hiye godonan sene sei. Ikkunu mor se meda iyeni bekkani areyong. Bana posabagan noi, hara hode hode sini bekkani areyonggoi. Sengeragano areyong. Sengeragano goda hide sidi sidi oi jeyegoi samragani. Je sokkun mor agede sangadik thik no elak. Ekkore hi hoide mane hugil hugil sok elak, dol elak ai. Se sok ikkunu iye rong jeyegoi. Ikkunu se sok boji jeyondoi. Sogodi ekkena hom degong ebarot. Agedi je hanani loi mui putpotti guri sundong roso, ikku mor se hananiyo. Se hananidi ikkunu mui hom sunongor. He? Etto je dol sengera bekkani arelung. Ei hiyeganot mor ejanye gurinei sul, nok, hej, daat, sam, ar hora, era, mogoj, baral, aduri, osobo, tur, pogon gulo. Ei jinissani jabotiyo goda bekkani ekkan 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 guri sriti gorelloi, idot tulelloi, babi babi agegoi. Dei, homole morong. Ek jingani song, ek jingani song sugor udisso no pelung. Baba goran icchong durinei sugo hobor no pelung. Haji e mottung. Ikko judi muri jange oi, muri judi gele mane hissu nei bade muri jemboi. Ekka hanokkon bhabona gorong. Hotte de. Mane sujug pele uju bhabona gorede. Ei bhabona gorette. Thik se lokkene Bhogobane iye, tar room-ottun te, tar room-ot elo. Ei se room-ottun te mane sei Bohu Putrika Sonar Therire dekke. Denedei te tare ekkan riddhi alo ekko padeye. Riddhir alo obo mane ta mujunge ta samnedi probasito onei, baja dinei. Ta mujungedi Buddho bajadi utte goi di. Dei, ta sogo mujungot bajadi utte goi di. Bajadi udinei di esot Buddho tare hotte. Hoide hi? Yo sahassa vassa satang jivi. Ei hoide Bhobotikke 1000 bojor omritor pot dorson no gocche gurinei, nirbanan upolobdhi no gocche guri, 1000 bojor baji thanaganottun bej nirbanan hobor penei pei ekdin ba ek muhurto hobor panagan jodo bode sreshto de se. Ektal dangor te. Ei se basonan sot Bhogoban Buddho ta mujungedi jokkene desonagan gocche, ei se desonagan gocche, ei sot orhot oi jeyegoi. Buddho jokke ta mujunge jokke beda digoi, ta mujunge beda dinedi tar aro ekkena iye oye. Bijjo arekka bari jeyegoi, aro bej guri mane egamon obatte te babonat. Ei sot orhot oi jeyegoi. Orhot oye hobor peye. Uma ham godeyo. Mane ontoranot ektal huji oi jeyegoi. Ektal huji oi jeyegoi ontoranot. Orhot judi ole bana dukko doja, dukko iyeni ekkano no tai. Mono duk ekkano no tai. Dei? Mono duk ekkayo no tai. Hobor peye, hobor peye mane ontoran ekdom prosanti oi jeyegoi ta. Ei sot mono huji udan gata jeye. Jinghanigan mor hoto duge duge hade hade ecchong. Sejendi buro ale ebarotte hoide jinghaniganor ajol mulan pelungoi. Manob jinghani dhonyo oi gelogoi, manob jinghani sartok oi gelogoi. Ei jinghanigan penei pei hoto duk hosto peyong, bekkani sartok oi gelogoi. Ar edokke dhoronor jinghani mui ar dibollatte ar honodin no pemar. Honodin mui ar janye guri jonmo lonei loi, jonmo lonei loi pogunore pudode hottoman je duk hosto peyong, sei pogunore boron pujon gotte hottoman je duk hosto peyong, sei pogune, sei podubogune tarar hoda batta loi, tarar achoron loi, tarar bebohar loi mui hottoman je antorik bhabe dukko peyong, hottoman je pire peyong. Enokke dhoronor dukkomoi jinghani, janye dhoronor hi hoide dugor jinghani, ar mui mo sidu ar pherot no ebo ar. Ei sanye guri ekko mane ontorot ekko tar udan gata ekko ecche gai gai. Ei Therigathar ortho hotar onusare se hodagan olode de. Te ikkunu Mahabongso, Mahabuddho bongsor ortho, iye, hodabo hi hoi so? Ei Theri, ei Therir ghotona hi oye asole? Podumuttor Buddhor amologor hoda. Podumuttor Buddhor somoyot ei Theri majon manjo jiyelo sokke teyo, sokkeyo aide. Ei siyot ekdine ta nekko ta suribo sumutto mondiro jeinei jei dhormo hoda suno jeyonde. Dhormo hoda suninei suni monan tar ektal guri poriborton oi jeyegoi. Monan tar nirbano hittedi ektal guri dabo jeyegoi. Dugottun uddor obar arigan prai hobor peye. Dhormo chorcha jodi gorong, dugottun uddor oi parim. Iyen tar gyananot sommi. Te se jinissan te jokke nahi hobor peye, hobor penei, ikkunu mui tahole mui ikkunu hidokke gurinei mui dhormo chorcha gorim, hijeni guri mui ei dugottun uddor om. Hingirinei mui ei hamorossani gorim. Ikku do mottun mo nek age, o soba ghor giritti jujjong, ei jinganibot obo no obo. Te siyot Bhogoban Buddhor dhormo desonagani, jokke nahi dano hoda, silo hoda, nirbanor hoda, tyagor hoda, sorgor hoda, norogor hoda, nirbanor hoda ebong nirbanor podor hoda. Sannye guri jokke nahi desonani sunnegoi Buddho dhormo songho proti tar obat sroddha oi jeyegoi. Sittun dhurinei te prai mondirot jai. Ei sannye otate ekdine hi oye ghotona? Bhogoban Buddho ekadoggo upadhi jokke nahi der, se Bhogoban Podumuttor Buddho ekadoggo upadhi jokke nahi der, ei sot hoyede, mor jidukkun bhikkhuni agon, ei bhikkhunir moddhe buro hale, begottun buro hale, orohot oye, nirban peye, dhormo buji pariye mile moddhe, mile bhikkhunir moddhe, ei bhikkhunibo guri ekko buro bhikkhunire degei dede. Dei? Ei se jinissan, se jagagan te pebatte Bhogoban Buddho promukh songhore 7 din song siyong habenei songodan guri guri, songodan guri guri, songodan guri guri punyo hamiyede. 7 din song sanye gurinei tare songodan guri guri, seba pujo gurinei guri, songhore seba pujo gurinei, Buddhore seba pujo guronar poredi ei sotte pratna gocchede. Helle oinge noi? Senokke dhoronor jodi punyo ham jodi golle ekkan odhikar kormo ekkan oi. Punyo hame ba ei bor magi paribar ekko odhikar ekko pai. So, Buddho utponno oi hoto sukokor oi, huduk hoto manje upokar on. O, Buddho jodi jebito thele, mane parami puripuron guribar ar ganigeno amane guri para jai. Parami puron guribar start guri para jai. Bor magine magi. Te ami mane obaggote nahi? Amiyo obaggote noi, amaro bhaggo age. Bhaggo age henelai, punyo age henelai ami idi Buddho sason lagot peye, Bhante sromon lagot peye. Ikkunu bortomane ami punyo kormo somponno guri pari. Punyo kormo sompadon gurinei guri. Jodi hamakkai jodi ami jodi agor hono halot pratna jodi guri thedi oi, te senit iyede amar iyede parami puripuron gotte sombol obo goi. Tobe jinghaniyen sokke borbat jabo jodi mui sei iyede punyo hamanaganor jagat pabo kormo jodi goronge oi. Pap kormo jodi sompadon jodi goronge oi, tahole sei jinissan mor aro diri puribo goi. Nirbanan arekka diri puribo goi. Ar jodi hono jonomot Buddho, hono bolla Buddho lagot penebe tarattun pratna no goronge oi, ei bortoman jinganibot je mui ja kichu punyo kormo gorongor, ei punyo kormogani dara ek pola nole ek pola Buddhore, soyong jibito Buddhore lak penebe, settuno mane nirbano hoda sunile seni nirban pebar sujukko age. Hintu tobe jodi ei jinganibot jodi mui jodi betala guri hadang, ei jinganibot jodi mui dussilota achar achoron gurinei, pabo kormo achoron gurinei guri jodi mui jodi hadange oi, tahole se sujukkoyo arem. Senotte do manuj onei jonmo lonagan ami manuj onei pide hotte ekko dol sujuk peye. Ei manje se jinissan no bujjonne se. Dei, senottei nijore nije sob somoi utsahito, dhormo proti, punyo kormor proti utsahito ragenei rage olode ujei janagoi. Manje mondirot jane hitte jano hobor no pai, dukko bisoy, hub dukker bisoy. Mondirot je Buddho pujot je jan, hitte janne? Hoto ekko dol sujog dhormo hoda suni pebar. O, idu ami ile de, ile prottek din dhormo hoda idu uttapon guri. Iye holo para, Changma no holo para, hobalo ligi no anile hi gotto ba? Ta toma loge loge hintu hajar hajar manje dhormo hodani suni padon. Otoso jara more bhat dedon, igunot se sukko aradon. Tobe bana hi hoide purnima lokkene ek pola guri lecture ekkan dhormo desona ekkan suni pebak. Hintu sei do, ei indi mobile sippe, undi iyen gotte, undi iyen de, sene jabogoi. Ye edokko tumi ecche de, iyeni olode hi de? Buddho pujot, dhormo sobhat gele mane janye dole guri sunibar ekko sujog pai, tumi sitte maj dole guri sujog pobo. Mono mon jokka gurinei. Hono hicchu jol jal nei, hono hicchu mon manosikota no jar. O, ekdom tiruju guri suni paro. Ei dokke dhoronor sujog hub mane bhagyotte pore pade. Edo mane sobhagyo age jinissan hotte are. Te hintu ikku jinissan ette olode ei life personal life olode ei jinghanigan. Esanye gurinei hobor penei pei dole guri dhormo chorcha guri guri hade ja puribo. Dhormo chorcha gurinei guri hade ja puribo. Jahate ek jinghani nole ek jinghani jadi gurinei nirbanan jahate ei jai oi. Bujjo hodagan? To senokke dhoronor sujog ei sona, Bohuputrika sona, se jonomot penei pei. Ei jotta Podumottor Buddhottun pratna gocche de. Ek jinghani nole ek jinghani hono polla mui jahate, ei je tui umile je buro bhikkhunibore dege doi. Buro hale begottun akke hede, ei buro hale orohot oye moddhe prodhan je ekko upadi peye de. Muiyo hono din, hono ek jonomot nole ek jonomot jahate se upadigan pang. Ei rannori mane te pratna gocche de. Ta Bhogoban Buddho tar dibbo dristi loi rini sene se dekke de. Ei milebottun sanye dhoronor capacity age na nei? Sanye dhoronor tar potential age na nei? Te rini sene se dekke de, he, age. Ei milebo hamakkai guri oi paribogoi, orohot oi paribogoi. Ei milebo buro olegoyo orohot oi paribogoi. Nei, ei sotte tare mane, ei sot sommoti di. Sommoti di, he, tui oi paribegoi gurinei. Ei sittun dhurinei hi hoide, Ek jinganittun ek jingani, ek jinganittun ek jingani. Punyo parami puri puron guri guri ette, ette, ette. Ei Gautam Buddho sasonot Srabosti sidu se majon manjo ghorot jonmei jonmei. Bo jene jei doj porma onei oi buro hale. Buro somoyot ghorottun lama henei hei. Buro hale hi hoide bhikkhuni onei oi ega mone ega sitte dhormo chorcha gotte gotte orohot oyede. Sanye dhoronor jodi bijjo dharon gurinei guri, aroddo bijjoban onei oi jodi bhabana jodi gurile, hamakkai jen jen ghotona ghoti pare. Dei, aroddo bijjoban onei gora puribo mattor. Bana manjore degebatte bhabana golle noi. Mui bhabana gorong, ei hodan manje hobor padok. Se uddeccho loi jodi bhabana jodi goroj, lab noi. Hene lab obo? O, mui jodi jara bidire jodi sobok godi oi, tomare degebatte, tumi hobor pebatte, mane more seba pujo guribatte, more sroddha guribatte. Tomattun sroddha pebar ajai jodi mui jodi jara jodi sobok godi oi, ta mor labban hi or tahole? Mor personally labban hi or? Personally do mor hissu lab nw or do, hissu hi mui unnoto ongor? Dhormo gyan unnoti obode mor? Ajani. Oni? Haje senotte bhabana gorode olode ontoranottun unnoti obatte. Aroddo bijjoban onei bhabana guribe, bhabana gorede senolai. Nijere nije lab guri dibette. Eto duk hosto pene peyo senotte sei sona, Bohoputrika sona teri orohot ebajjede. Orohot onei te siddho gojjede olode buro oleyo orohot oi parede. Jemen Sibuli, Sopak, Suman Sramonye, igune tara hide, ei, aro Pondit Sramonye, Sukor Sramonye, Tijjo Sramonye, igune 7 bojore tara orohot oyon. Boyojor 7 bojorottun dhurinei buro oleyo orohot oi pare. Bhogoban Buddhor dhormoganor ekkan gun olode akaliko. Dej kal patro bedei okaliko. Dej hon dejot odo sat, jekono dejot osubide nei. Kal, jekono halot o paribi. He? Jekono halot oi paribe goi, guro halot, buro halot, hi hoide, gabujje halot, ba jar halot, garom halot, barije halot, ba hi hoide, patro, mile ho morot ho, hono bedabed nei. Dej kal patro bedei akaliko, senolai Buddho dhormogan olode de jokke asoron gore sokke nirban lab guri pare. Ikkunu te jokke orohot oye, orohot onar poredi ekkan monone sinde gore, te Buddho orohot oye, hobor peye. Jei bhikkhuni gune tara pani sijebatte hoi jeyon. Tara judi ekku judi ejon noi, ejon oi, mane paniyan tulle ade sette do agorom gojje do, agun no jale do. O, ekku judi ejon noi oi, prottek dino dokke gurinei aro more tara osonman guribekke, opoman guribekke, nana babotte tuccho tacchilo hoda batta hobakke. Ikkunu judi more opoman judi goron, tuccho tacchilo judi goron, nana babotte hoda batta judi honne oi, tara birat ekko kormo sristi obo. Haron orohot oye do, orohotore judi jino kodona judi golle baji jei no paribi baji. Dei, baji jei no paribi. Iye se Amrapali, Amrapali hon ek jani bhikkhuni oye ni, oi se jinganibot Buddhor bon elode ai, bhikkhuni oye. Sottobo hajene haje, haje bana hajeyede, hajene haje mane gada jeyede, se pijedi ekko orohot bhikkhuniye hacche gojje ma guri bojje goi, bejeribo togoyede goda suk no pai. E eda gadu de ecche dekke gidi. E dekke giyo so dekke aro hoyede, iyo hon begiye sudi iyot mak pelelo. E sen do begiye obe gidi, becche guri guri obe gidi. Amrapali. Lei, orohotore senotte hono ekkan hoda batta hoi no parede. Jen hocchen toi nije obe begidi. Senotte taratte, tarare mane hingiri bajebo. Seno tattun sinde gora no pare na. Ha. E senotte tara jokke nahi ecchon, bhikkhuni gune jokke nahi dhormo hoda suni suni ecchon noi. O, iye, buri, iye, gorom pani guri docche. Jeni sanne, o, ado jo, aguno no jale. Agun hi lagatte hoi? Agun no lagibo, bon lok. Agun no lagibo. Tumi settun gorom pani loi pariba. Sobdobo hodagani loi igunor ekka hedokke peyon. Eta hodagani do ekkan sadharon difference. Degette agun nei, hintu jo gorom pani peba hor, nichchoi hamakkai jinis obo. Ta ekko bhikkhuniye siyottun mane iye pani loyegoi, iye lonei loi saide, oi gorom gorom, ore ekko arottun oley dedok gorom gorom. Ei? Te hi gollak? Onyo onyo bhikkhuni guniyo jabotiyo siyottun pani burilekkoi. Se sigon toba, se tobabottun pani buri buri anilekkoi goda. Goda bhikkhuni guniyo siyottun pani ani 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 theng dolakkedi. Paniyan je no puro je sittun obode age. Paniyen no purede, je settoman bade agede. Ei tar sei gun ganor hoda batta mane hobulo gottonne Bhogoban Buddho mujungot. Dei, buro hale ba, gecche buro oyegi. Ikko sutro yo dole guri monot ragei no pare, binoyani sigiredi puri belai oi, hene hene janye miliyo orot olo, to buro nei. Buro hale mane orot oi parana, se hoda hobolo gottonde. Ei se lokkene Bhogoban Buddho ekadagga upadi jokkene aye der, ei se ekadagga upadi denar lokkene ei jotte hoide, mor sidukkun hoide mor ei Buddho sasonot buro hale, buro hale orot onar moddhe ibey hoide sreshto, ibey prodhan, prothom. Ibey olode begottun akkene mane te idu buro hale orhot oneyo siddho guri dilode buro oleyo orhot oi parede. Mane ole buro je orhot oi parede. Dhormogan jodi dole guri jodi chorcha jodi golle bujjo? Sramolok. Ei mane bana bana bhante hole no obo siye. Sramon oyo, sramon oyede bhante obatte sramon oyede nahi? Hitte oyo? Ha? Ha? Dhormo prochar guribatte. Are dhormo prochar guribar na ole te tottun dhormo hobor pa puribo. Dhormogan chorcha guribe de, bhabana guribe de. Bujjo? Mane tomare ekka hoda hong ni. Dhormo hoda suniye thele do haje hoi pare. Hintu dhormo hoda bana hole noi. Dhormo hoda, dhormo procharotte tui jodi hi hoide dhormo hoda jodi hoj, to hodani manje sunibatte jodi hoj, suniye no thele sokke dukko bhog guribi. Bujjo? Suniye no thele dukko bhog guribegoi. Haje senotte olode nije agolotte dhormo chorcha gorede. Nije akke bhabana guribede. Boi madeba, bhabana guriba. Boi madeba, bhabana guriba. Se hodani manje mujunge hoba bas, je doliye dollak, no dolle hare honna bole doli dide. Jinissan ai de, amar ham olode ami nijei gorana, bhabana gorana. Amar haman olode ami bhabana guribongoi. Ami bhabana guribong, hono jone jodi ama idu jodi bhabana sigibatte jodi ole sigunore sigei dibong. Bas, itturot amar ham horoj. Ar jodi sigiye jodi no ole se unnicche boiddo lore lore hi hoide montro jodi jare de gore goi para, ami senne guri no paribong, ami sedokke no guribong. Iya, hono amar hono jaduyo nei, montroyo nei ami. O, hono jone jodi ele, bas, siye dilo. Ar jodi nang hamibatte, nang pebatte jodi ole mane sale sot bojje yo mone guribede. De? Hitte hole nang togeye manje nang no pai. Hitte nang no pai hole songsaranot olode sunangan tole durnaman o thai. Durnaman thei jebogoi, sokke durnam hele sokke dukko eba. Manje jodi bodnam goron, manje jodi tuccho tacchilo hoda batta hon, manje jodi sochan, sokke monot duk obo sokkene. Senotte sini loi hissu patta no debade bana dhormo chorcha gorede je tumi jen hobor lakko, amonot hi sini loi hodok gajak. Tumi hode mane muno sole loi hoba tomar jen odo sak, mor sini loi hi hojok gajak. O. Mui bhante oyonge hide dhormo chorcha guribatte, dhormo acharon guribatte, bhabana guribatte. Te manuj jibe eje modu dhormo hoda sigibatte, dhormo hoda sunibatte, jibe nahi bhabana guribatte eje mui sibere bhabana sigei dim, sibere dhormo hoda sigei dim, sibere dhormo hoda hoi dim, sibere dhormogan bujei dibatte chesta gorim. Bagiyen tarar bepar. Bagiyen olode tarar bepar. Te mor haman mottun gora puribo. Mor haman hidi? Mor haman olode mui hide bhabana guri, boi madim bhabana gurim, bas. Boi hitte mademme? Ui se dhormoganor information-an mui pebatte mui nije chorcha guribatte. Dhormo olode nije acharon guribatte, nije chorcha guribatte sigede. Tui jodi dhormo jodi manjore sigebar uddeccho loi jodi sigocche oi, perfect guri sigi no paribi. Dei, perfect guri sigi no paribi goi. Tui jodi bana manjore sigi dibar, manjore hoi dibar nange tui jodi dhormo hoda boi jodi madaj, dhormo jodi sigoj, perfect no obo goi sokkene. Hintu tui jodi nije chorcha guribatte jodi gorocche oi, sokke te perfect obo goi. Dhormo hoda hode somoyot, dhormo hoda sigade somoyot olode nije upolobdhi guri guroi, nije jini nahi ontoranottun jodi hole sokke te sen hi doi. Ene bade bana bana hi hoide sunye hoda loi dunye berele noi. Sokke do mije hoda hoi jebogoi. O. Noni, na noi? Ei senotte olode noi. Ei bohu putrika judiyo ba te buro hale, buro hale te hi hoide buro oleyo, mane por sabab halade duk hotte peleyo bote. Jinghaniyan tar je sartok oi jeyegoi. O, jinghaniyan tar je sartok oi jeyegoi noni. Buro oye bej didine do motto. Morong morong hale oleyo. Tai hide? Orohot jokke oye ikkunu murileyo hi sidi? Muri geleyo sidi nei dinoni orohot oye do. O, nirban obo, muri geleyo nirban obo. Hintu jinissan olode hi, hoito mane sen hono boiyot ejo ullekh no pang, hoito jen sen ekkan taro se hormo thei pare. Jini te edok duk hotte pare. Tobe iyen olode mane ikkunu bortoman songsaranot olode niyoman oi jeyede ai de. Po sabagune mane ma babore hom patta donde siyen ekkan niyom oi jeyede. Mane bujje buri jingiri hodak sat, jingiri hodak sat, oi dinne ekko buroi mane se hoda hotte, "Ah, hor bhante, hormo phol hi gottung?" hor. Ta pogun jibe mok loye sibe seret, jibe mok loye sibe seret, jibe mok loye sibe seret, jibe mok loye sibe seret. Idukko idukkun po sabare lega pora sigelo. Idukko idukkun po sabare hi hoide dangor digol gollo. Mok loyon seret, mok loyon seret, mok loyon seret. Lami jenodi ikkunu agonde bujje buri bana bana. Buri bananer bujje har, buri bananer bujje har. Dei. Buro oyegi. Eda yo bej diri nei do. Ei, sen olode do osuk obo, hijecche bajai bejara, ta bagocche bo bajara ebatte. Ta bagocche bo jodi osuk ole malen hijecche bajai. Obotte bo rokto. Ta bagocche bo jodi osuk ole malen. A bana dijon, bujje guri. Podo ek gudel paleye, a hi pogun pale nole hi hon hamot gelak. Hoto duk hatto, duk hadoni guri guri, duk hosto guri guri lega pora sigeye. Mone hoide jene mane horoj succhede dokke. Po sabagunore de, mane mone hoide jeno mane hi agojonot hi horoj oye, se horojchun suji pelode dokke lagette do. Dangor oye gelogoi, ta dokke sari gelogoi. Tor je dokkani hadini gocchos, je dokkani tui duk hosto gocchos, sini olode hi de? Bana horoj succhocche dokke de. Hissu nei lab lobili. Karon mokkoyo loye jeyegoi tara pele. Buro hale ekkana mane ekko hi hoide iye pebatte nole posa palai di. Sot jon no pai, tar mane hi de, horoj succhocche do. Ikko iye bile bujoni, Rajgirihot olode ekkan niyom olode. Jigun jigun iye mane prottek amacche purnima ostomi dinot ta morot juri no pariba, jai guribo ta juribana de guribo, satti hebo. Bimbisar rajar ugum. Sei dinne ostomi din elo, bekkun jeyon hiyongot, dhormo hoda sunibatte ikko hamare thong, thong, thong gorette. Ode ar tui ecche amacche do hobor no pai, ei ostomi do hobor no pai, hobor pang do. Ar tui itte hamorot gorot, duri duri nejeyon raja sidu. Ar hode Maharaj, iye de hode hamorotte. One hamorotte, bile oi Maharaj. Ar mui hoyonge tui no sunon na, ham guri nw paribo jiyan. Hode sunyong do hotta. Te hitte ham goror? Hode hotta, ham judi no gorile hene batte no pem. Pedot dai baddo gora pore. Ecche judi ham no gorile batte no pem. Iya? Atu gelle ele ham no goroj, ei jagade ham no goroj, gojjong do hotta. Te hi oye, sigun hi gojjoj? Hoide 10 tenga heyo, 10 tenga hoide horoj dong, 10 tenga horoj suchchong. 10 tenga heyong, 10 tenga hoide horoj suchchong, 10 tenga horoj dong, 10 tenga hoide hana juri pele dong hotte. 40 tenga hameye de ai. Bile hi dokke je, hi tui bek gulle de. Ei jen bangi dilo de. 10 tenga hoide horoj dong, mane hi? Ei horoj suchchong mane hi? Mottun hoide bap ma agon dibe. Buro ma ekko bap ekko age. Sigunore dong hoide 10 tenga. Are hoide 10 tenga, mottun ekko po ekko age. Sibere hoide mor pala pore. Ei sibere dong hoide 10 tenga. Horoj dede bele. Te aro 10 tenga hana juri pele dongotte. Ikko mile huttun duri duri anjon hoide baba dagi. Momok momok hoi don dong, sibere 10 tenga sibe hebar hotte. Ei sindi mane jiyen hoide tar 40 tenga. Ecche judi no hamele nei hotte. Ecche judi no hamele batte no ibe senotte ham guri pangotte. Jinis senai de. Ei kuno te do mane hor jeda ta pobo je tare palelun. O, buro ole po sabai palan do sokkene jugot. Ei kuno jugot mane bekkune pele jar honna palebo. Obosta harap ei. Senotte ni? Senotte, eyo sokkatte, ino dasun. Senotte, ai dakke gurogunore uju hi hoide dhormogan sigibana sebede. Ui bul gorotte daily idu ani. Daily dhormo hoda sunit. Iye mane, hono bala hono din judi sujug judi hadili, se tenga hamana bondo gurinei guri oleyo, 10 dinotte mo sidu di padebe. Mui judi thedung sat 10 dinotte mo sidu 1 tenga no lagibo. Mui magana sromon guri donge. Sromon guri de mottun 1 tenga no lage. Habele ye mui habem, jen gotte don mui guri. Bana iyot mo sidu ene ye sromon une bhabana golle gi obode. 10 din jong. 10 din. Buccho ni hodagan? Gurogunore po dhormo siga puribo de. Gurogunore dhormogan siga puribo de, nole mane bala odo noi. Bujjo hodagan? Obo, hodokkon hoda batta obo.